aga ma mõtlegi, vaata, juba mõtled positiivselt, tul pensioni, ma no, tul. Nii, ega, tuu on ka väärtus, aasta, mis ma no tulevad, tuu on ka väärtus. Ja, no, sa mõtled, vana asja läheb järjest rohkem hinda. Sa mine käy näiteks, et Võrom on ka antikvariaat. Oh, miks kosti? Minge kaeke, mis antikvariaatin asemas? Oot, ma käyn Tartus antikvariaatin. Ma seda üttegi mõtti kõigil seal. Ma ei saa aru, üle tähenduslikult. Ma mõtlen, et noh, mis seal müüves? No, kas kila kola on jummaliselt? Saida kell, taheti tuhat euro. No jah, aga tuu panna. No ütledi mulle tulevad saa peet, juba ma nüüd usus, et on. No usud või juhu. Peet tulevad kella üldse. Ei no toda küll, aga tuu panna, tuu maksnud, ma ütlegi, ja toda rohkem millem ikka hinda, noh. Sa mõtled niimoodi, et juusihe tuleb hõpet, suhted paned kulda. Ma need, jah. Nii, aga sa mine ka juveelin, mis mas hõpe, mis mas kuld. No, oled ka ainu või? Oma jagumas, oma jagumas. Oota, tegelikult, ma hakkan mõtlema nüüd, ega sul on päris õigus. Õigus. Puusal on mul titaan. Neel on oma väliskivi. Jah. Näe, mis nii viga jääda? No võt. Tegelikult. Kas kuldhamba malale või? Ai jumal. Kai perle. Aga üts paistus. No siin hästi, vana mis kõnd, jah, tangid peavad, tegri. Aitu pidi välja kiskma saida see, et ütled mulle. Ma niimoodi. Ilmse. Kaisaite, kaisaite. Jah. No võt, aga võta, mida veel ma noo tuleb? Kiloosid. No sa ei pea osatama tupele. Ei, ma mõtlen. Mulle vähe maa võt. Ei, ma ütlen hindast, mul on ka tunnud. On, jah. Jah. No. Aga sa mõtled tupele, aga mine ka, mis liha kilo poodid mõtled. Sa ka, mis ta hind on teinud. Jah. Kõik läheb torgelda. Tegelikult on sul õigust, et vanastigi vana, mis seemas, mida vanas varesse sõmme tead. Aga mis vajast kirnub liha? Aga nüüd ütlete sulle vana lehm. Aga lehma liha pane ka ilm. Ja tuu on kõva kompliment. Tõmba kõnele, noh. Jah. No ütlesin, et kas sa nii kui lohutid minagi. Ma lohutigi ja verni, sa ka praegu ka selline, kõik on nii kui valge, selline hall. Sa pead eesid ka panna, aga sa oled pannu värvi. Ma panen see puudiki, ma panen, sa pead värvi sinna saega. Jaa, ja rõiva, oi tubli, ei olegi must. Ma kõnele, mis mõte, jumal, blanku värv seal mine vasta. Blanku? Jaa, vana, mis on, mis värvi, see vahepeal näge hea välja. Mis mõttes vana, mis on? Aah, sul oli, jah. Sul värviline vana, üks päev ma nägid teda sinitse silmega, üks päev rohelise silmega, üks päev kõllatse silmega. Mis tehtele? Jah, aga pead positiivselt mõtlema niimoodi, et ütleme nii, et enne surma oleme me juba täitsa hindamatu väärtusega. Jah. Täitsa hindamatu väärtusega. Või nii jõudki. Oota, mul tuli praegu midagi. Ma ju käve antik variaatin. Mida sa saad leegad vana asjad? Ei, oi ja vana. No meil asjas raha võetus. Oi ja vana, ma näitan. Täitsa vana asi, nii et. Sa pidi nii vana mudel olema, et sa antik variaati müüki pandu. Tahvli, noh. Tahvli. Tahvli? Jaa. Sääne? Sääne? Kuule, mul on ega väin tahvli ütlen ja jumala väske kõik aing. Mis? Mida sa vana kola endale kokku ostad? Sul on muuvalt või? Muidugi, mul on väske, ma näeb seda. See on küll jama. Mis asja see on nüüd? Tahvli. See on sokola. Mis siis? Sokola ja tahvli? Ulla, inemine, ma kõik, mitte sokolaadist ma kõnele sulle, see on mis tahvli see on? Kama. Kama, näe, ma kõnele, see on õige tahvli, näe, ma panen käy mõte. Mis asja, käy? Nägid. Kohal jala. Sisse lülidi juh, inemine. Ai jumal, kui olete võtse, jah, värvi muud selle küll. Võt. Aga mis sa taga tiid? Mis ma taga tiid? No, nüüd ei pea ajalehti teil midagi, sest siia saad kirjutada näituses ja... Kirjega, sul ei ole kriiti. Näpuga kirjutad siia, mis arvu ise näed. Oda, tead mis või? Ma võisin sulle õkva praegu kirja kirjutada. Keegi kirja on ma kirjutanud, jah? Jaa, oda, ütle mulle oma aadress ka. Uue Mikita talu, Karste küla, Kanepi vald.
mitte tuua, ma kirjuta mulle või ütle mulle soo. Ei aadress, noh. Ah, sa ei saa aru. No näiteks, mu aadress on anni@laheda.com. anni@laheda.com. Oota, ma mõtlen. Ma olen siis Tooni. Ma ei ole mis. Pane Tooni.mutt.com. Aga võtta see šokoladi komba midagi säärist. Ma panen Utsu komba, mul ei ole hambiti, kui nii ei ole tähtis mitte. Jah. Selge. Ja läks ära. No nii. Kiri on postkasti. Kodo ole siis ka. Kodo? Ma kõnele sulle, et ta ei ole mitte kodo postkasti. Ta on sul siin sahli post. Ma sul ei ole ju tahtnud. Ei ole sellest kogu mulle ei ole ja sellest asja mulle ei ole. Ma ütlesin, mitte silma ei mõista sulle midagi. Ma võin sulle nii palju ütleda. Sa ei pea üldse uudisid lehest lugema. Siin on kõik olemas. Sa pead ühtega ajaletel. Sa tead, uudisse tuleva siia nii kippast. Kui on ära mahu siis jäänud? Ma tõma ka imeste. Mis tuu latsel läks? Tuu lats ütle. Mingi 3 megabitti või? Bitti minutin või? Kuule, tuu sama kippaste ka meil küleabel. Meil küleabel liigus uudise 3 mölamutti minutin. Ja me lähetame midagi jälle. No jah, ja tead, siin võib kõige lugeda, no näed siin uudis, näed pensioni tõusel. Noil. Es ole aprilline täitsa tõsi. Siin on veel igast asju, aga näed, kui ma su seleta. Ta on maru väikene, aga ta on maru tark. Nii. Tal on mälu, ta on nagu aju, tal on mälu. Ja kui sa tahad tast välja võtta tarkust, siis tuleb su mälu kult. Ja tuu mälupulga, kas et siia tarkust mano ka panse? Mälupulga mulle ammu olema juba. Kus said? No nesi tegi. Ta ei ole ju mälu. Vai, ma näin. Mess asju? Mess. See on puupulk on mälupulga. See on lepea pulke. No mis? See on lepea. Ma käin siis siia selme sisse. Edimene selm tähendas tuda, et kaekas vana, mis on juba koton. Põle tähendas tuda, et kaekas vana, mis on viil koton. Ja kolmas selm on tugu vana, mis ei ole, siis otsi üles. Me võtan eläs on puudu võtta vana meie käest pension ära, aga tuud ma tean niigi. Aha, selge. Võt, see on mälu pulk. Oodutaga. Lõppää puust ja koha. Ei, ma saa arvu küll, et lõppää puust. Aga kohe sa pistata mälupulga, ma tahtsin. Kohe sa pistata mälupulga, ütleme. No mida nii mõtledi, kohe ma saan pistata? Soki sisse pistaa. Tähem peale sokke jalan. Jumal, ma soki sisse pistat. Aastud sambala, mis tuleb nende kõik kallime. Panna, jääd, ma ei vaid viitsi sinu kullanda. See on mõtetud juttu mulle. Suur, mis? Sa tead, mis uudis sa mul praegu ette või? TV3 kuulutab välja supermuti konkursi. Ja mis tuust, mis teed siin asja? Ei, mina küll. Mina taha küll supermutis saia. Mina ei lähe sinna konkurs, ma üldse ei pabista ka tolma. Mina lähe. Sa ka tahad minna või? Kindi võis. Siis kui sa lähed, ega ma kehvend ei ole, ma tšekki või nii. Kehvend? Jah. Jämme. Ta tagi. Jämme. Ta tulis peegi palju olema. Jämmetusega. Ma ta kuulad ju konkurs kõlge. Jumal, ma ei kuulnud oma eelvoolu. Nüüd, mis tere ei ole? Sa ei jõua nii keppest alla võtta. Ma ei pie. Ma olen iigi. Jah, aga tead, sa pees kõikinast tuunima, tead. Ma kaesin sulle näkko. No, sa oled värvi küll pannud, kuigi see on rasuune ja see on rasva. Mis on? See on näkko pees kõigi. No, ma ei ihka sanna kütta, noh. Võrk vartali kütad teist. Ei, noh, aga mis sanna? Massa juba. Ma saa aru, jah, et sa ei ihna, aga tead, sa võisi ohverdada väikse raha ja käib ilusa longingi. No, tegi pääst, vaad. Võtta, mida mass? No, mass, noh, võtta vana meikest raha ja... No, mis tegelikult ei annaki mulle raha, võib ju maha pea. Ta juuk ei tegelikult, ta on hobi ka veel, kallal.
Maksin marketin. Maru kallis kohdina. Selge. Aga tead, ma võisin avitada. Rahaga? Ei, ilusalongiga. Sa? Ja, ma olen, kuna sa tead, et ma olen väga innovatiivne mutt. Ma ütlesin, et ka sa oled multivõtt. Ja tead, mul on üks uus hobi. Ma läksin ilu teenuseid pakkuma. Järgi kõrde hobi. Ja, oot. Mul on kõik aikid varustus ütlen, aga nüüd ma palusin rastema. Ma võisin seda lauda kasutada. Oota, mis sa tahad teda nüüd? Ei, kui ma annan, et tuli aktetada lauda vähemalt. Tõsma peal. Tõsma, jah. Nii. Kohe me tõsma. Pane siin sama ette. Tõsma teid jõuda. Kõigile, kuna siin on nii palju naisi. Et ma pakku uut teenust ja siis on sääne nii kui ütledes mobiilne teenus. Ma võin kodoga tulla teda pakma. On vaja lihtsalt ühte lauda, mis välja kannatas. Tooni ei sobes su välja kannatama. Nüüd on sääne lugu. Ole hää viska sinna lihtsalt pikele. Pikele? Pikele, jah. Viska see pikele. Mida kõtke ilo nimel ei tii. Nii. Anna mille pahjaga päeva. On sul vai? On. Oota, ma annan sulle. Siin on pati. Siin on pati. See on pati. Ova pati ja pilti. Oota, pati on mul tõesti ütlen. Oi, hää. Nii, pati. Nii muuta. Tekki, pane käele, siis on käest ja lumi käe. Ma panen lina sulle päele. Nüüd on sääne lugu. Ei lina peati kõgepealt palma, ei toom õige. Lina peati palma, ega mu poodi ei ole tagane poodi lina. Sulle panen sulle kenasti päele. Kõik pead olema illus, kõik pead olema... Sterilinne. Nii. Käe pane, jah, mitte nii kui Jeesus Kristus oli siis. Pane käe ilosti siia niimoodi, jah. Ja võtta. Ei ole surnud. Nüüd ma kae. Anni, kuule, ma kuulsin, et ma olevad surnud, ma tõesti haisavad. Ei, nüüd lukas, et me surnud oleme, et sa haisad. Nii. Ma tahan kõgepealt... Või jummad, nii ma tahan näoga, et siis... Tead, nõga ei liitsumma näin. Ma praegu mõtlen, et ole sulle, tead, suure peitsi pilli. Ja keegi ei ole ütlen või? Kuul nägu ära katasi niimoodi. Ei ole saad siit võtta kuskütlust. Ei ole tähemba ütlen. No jah, vaata, ei ole suvi näid, jah. Aga hää küll. Siis teemi niimoodi. Ma hakkan immutama su neost rasva välja. Siis tuleb tu rasu ja mustus ja kõik tuleb välja. Ja tujas, oota, kõgepealt silma. Oota, mis mul tujas on? Silma, et ära leotama. Ja tujas on kõige parem tavaline kurp. Eesti kurk vai? Ape kurk. Luunia kurk. Seda ma pääsin. Välis ma jampsin aga see toppune. Nii. Näin, ma ponen sinu siis mida. Nii. See kurk noos väga hästi, see on niimoodi pehmendas kõike seda, mis sul seal siin müüdist. Nii. Aga nüüd põski pealt näütuses, et tõmmata seda rasu välja või seda rasu. Väga hää immutaja on kõige odavam kurs. Olla kurs, sa tead, siit liha seen ei ole. Ja ta hakkas esitud rasva sisse tõmbama. Jumal, siin on juust ka siin. Aga see juust on väga hää. Sa kai, see juust on nii kui kreem. On nii kui näokreem. Nii, aga nüüd sa pead vähne kannatama, ma kaevan.
5 minuti. Ma poi io la di poi lo paghi. 4 minuti. Chiedo al cannotto. Ja, e ci metti. Ei, mä niin kauan kaettu, niin mitäkin, missä mä oon sulla altpohjalla panettu? Nyt ole vaikset sä Kuule, sa kae. Kuule, sa ei saa mõista arvata, et kas sa vorist tõmmas esitanda kõigi näo sisse niimoodi. Kas ma näed põlend pälda või? Näed küll põlend pälda. Räägi kreemiga, kuulmilaga. Oot, nüüd on täna siin. Ma kaen nüüd alpult, mis saa. Sul, oota, ma kaen, oota. Kost alpult? Ei, no siit, niimoodi kõrgepealt. Ole, pane pää tagasi.